E vaka keirau vakila tu ga, there is a struggle within. Vaka keirau vakila tu ga e sega, e tagi, sega ni veirauti na ka. Keirau vakila tu ga vaka e dua na ka e yali tiko na mata ni yaloqu, vakabibi ko yau. Cakacaka, Moniti, Tusiti, yaco na Vakaraubuka, mateni, vakaveitalia, Siga Tabu, siga ga ni moce. Look forward tale tu mo lai cakacaka tale. Vaka sa koya tu ga ya na ituvatuva ena veimacawa, ena veivula, ena veiyabaki. Turaga kei na marama, noqu biubiu mai na koro, so na gauna au dau vakasamataka, loma ni lima na yabaki, sega vakadua niu curuma e dua na valenilotu. Praise the Lord. Kau vakavinavinakataka na Turaga na digidigi keirau cakava ena gauna ya, 2017. Keirau sa guta sara ga me keirau raica na liga ni Kalou me vakacoka kina neirau bula, neirau vuvale. And we are so thankful, and I'm here to testify ni dina na qaravi Kalou. Hallelujah. Na wekaqu, iko mo vakadinata ni nomu vinaka e vu mai vei koya. Hallelujah. Kau vakavinavinakataka na Turaga, e vica na ka lelevu keirau qai masulaka vakaveiwatini. Keirau raica, keirau sarava kina, it came to pass. Hallelujah. Dua na ka keirau masulaka, o yau meu lai vuli vanua tani. Sa tiko na koroi, keirau gagadre tu me keirau lai, meu bau lako meu lai cakava na noqu master. Praise the Lord. Kau vakavinavinakataka na Turaga mai na 2007, 2011, I was given a scholarship to go and further my study in Melbourne, in Australia. Kau rokova kina na Turaga na veiporokaramu se na veika kece keirau a gadreva, ka keirau toqa, ka keirau duavata kina, e vakayaco ka dina kina na Kalou. Dua oqo keirau a masulaka bau dua na neirau vale. Gauna oqo sa keirau tiko ena dua na vale, hallelujah, four bedroom house, dua na kena master bedroom. Emeni. Rokova kina na Turaga na ka era ni cakava, ka keirau raica kina na mawe ni liga ni Kalou ki na neirau bula. Baleta na cava? Keirau digitaki koya ena gauna sara ga keirau leqa, na gauna sara ga e tavutu tu kina na ilakolako, ena gauna sara ga keirau vaqara tu kina vakatataro ni bula. Kau vakavinavinakataka. That was the way that we choose. Kau rawa ni kaya vei iko, e dua ko vakarorogo tu mai siga levu se na yakavi vinaka nikua. Digitaki koya me nomu Turaga, nomu iVakabula. Vakabibi ke o sa qai vakamatavuvale vou. Vakabibi ke o iko e dua na cauravou se dua na gone yalewa. Ko na sarava, ko na raica na ka talei rawa ni cakava na Turaga ena dua na bula kei na dua na vuvale. Hallelujah. Praise the Lord. Kau vakadinadinataka na wekaqu ena siga levu vinaka nikua, au vakavinavinakataka ni rawa ni kaya na noqu vinaka e vu mai vua na Turaga. Sega wale ga, I saw the promotion of God in my workplace. Amen. I am now one of the manager at our Nadi International Airport. Praise the Lord. Kau raica lesu, au raica ga, it was through him. Ke a sega, o yau sega, au mateni, vakaveitalia wavoki tu ga mai Nadi. Ke a sega, au sega ni kila na vanua au tu kina. Praise the Lord. Kau vakavinavinakataka e dua na ka, kau vakadinadinataka e solia o koya e dua na yalomatua. Sega ni yalomatua rawa ni kaya e levu sara, yalomatua lailai ga. Kau ri rawata kina na tutu ena vale ni cakacaka. Dua na gauna bau dua tu na farm, ri dua na qele, hallelujah, dua na vale, na lori. Praise the Lord. Kau ri kaya, baleta na vinaka ko e vu mai vua na Kalou, solia na yalomatua, solia na vuku, solia na kaukauwa, rawa kina me yaco tu kina na vinaka ki na noqu bula, vaka kina ki na bula ni dua na vuvale. Ni dua iko vakarorogo tiko mai na wekaqu, au via kaya vei iko, digitaka na Turaga me nomu Turaga, nomu iVakabula. Ko na sarava, ko na vakadinadinataka na ka au tukuna yalotaka tiko oqo. Sega ni yaco ki